Ça, c'est l'entrée. Ça continue là. C'est un autre petit coin. Après, il y a ce coin. Pour les enfants, c'est nickel. Je vais te montrer mieux. Voilà, il y a le grand toboggan là, avec la truc. Il y en a pas mal des toboggans. Hop. C'est le coin enfant. Bon, là je suis ressorti, il y a un petit coin comme ça. Il y a un autre coin là-bas. Et là, voilà. Et c'est pas fini encore, attends. Il y a ce coin là. Là-bas, tu as une piscine. Putain, il m'a approché. Là, tu as une grande piscine. Là, là-bas, c'est un coin pour les enfants où tu vois les graffitis. Hop. Là, je me suis approché.
Tu as toute cette partie aussi pour les enfants. Tu as 3 toboggans. Fin de la visite.